Tiprasarok Lokothom belai-belai hambai. Buskangni Phainai 14 October 2022. Salmario Khumulwngo mega mass gathering Jotto palbaksakai thanglai Jotto palbaksakai sini fan no phonoglai Jotto Tiprasarok mega mass gathering go Phainai father hasteni Meghalayani sini CM Karnat Samasar bonobo sing palbaksakai lamsogai bonobo phonoglai sini Tiprasani fan Bor Phai sini Tiprasano nogai sini Tiprasano hamzage obosini bagi palamena koksanani untung oma haikenyo sini o jagao mega mass gathering go bikrata tisarani awas no tislani bagai singthanglai tomo phaidi ingai singojro Jotto Tiprasa sing khabaksake singoro kono party nita wan chubi orongka sini ha hayake baddo phano narani bagai Rokhani bagai sini buskangni salni bagai sisengo mo coba o Phainani bagai maya ganang Tiprasa sini bubagra sini bagai khai tomani sini bubagra sini bagai rangpusha khibui sakni kolom bino khibui bini sak hanya kosta ke phano bo khai tomani bagai singkini omsujara sokpaja bini bisingtinyo singkirata tiplen manani engthong bini bisingtinyo sini pogrok Bila hai jagao kok sajanani untung dati manani untung sengkai sano nanango omong ka thansa o thanchani maritinyo sini kira dati brando mannai sini bagai ok sajanai bila hai jagao amon bagai phaidi seng orai fore injawoi agini hai injawoi seng Jotto khabaksake seng thanchang lainai agini binose kubangma party khilaika kubangma khilaika kubangma no rangpusana hamzage musno hamzage khilaika phaidi ojorao sengte amhaike tomnani liya ojorao ongkha seng khabaksake seng thanchake sini ha te sini manthai sini tongthaina seng sanmani se seng tongmani jaga amo phano tabu phano sini Mumbai rikho abono seng sini mungkhlani bagai sini o girada tiplan coba o mega mass gathering oboni coba se takoke song mini tongthai mini nok mini nukhung tongmani tabu phano mini Mumbai India-ko mini takhuk mini bukhuk tongmani tabu phano obo mini takhuk India-ko oboni bagai se o girada tiplan coba oboni bagai se o mega mass gathering khlaisago oboni bagai se bubagra thuya saya kare father hasteni minister no tui bini phunonani klayo bini sagni rang pusabai bini sagni kuti rang lag rang khilui amsik din sini Tiprasan bai khai tamani omo Jotto mini ani bagise sengpuji thaiklayo omo bebak sini sagbai thani sini bagise khayo bubagra bosi bini sagbai thani bagi wansuke bo kubang ma jagao bo aram ke es klai bo tongoi mano bini bo hai Otipra hasteo geri ini CM phanom thum bini bubagra hai rang pusa yebuni bini bubagra hai phano bo Tiprasangai Tiprasa thuyingai bini Tiprasano khairokjagoi nogoi mokoli mukri klai sakni kolom dibai kosta khaimani rang pusana khibui bini ani bai khaimani belai ke thagaham sinima ani Tiprasarok no ani obono kono sungbo wanchutai klai buskangni sini buskangni somoni bagai buskangni generation ni bagai sung tamu khlai klanai omo mini ani thani se takope koksang sung tei busuk se bunyi tolawo bunyi kosto tomai hadi ingai sung Jotto palbaksake o mega mass gathering go khumlainai sung Jotto sini jani amsai jani parani jani kamini sung palbaksake selah buri sini Jotto ipso hadi o jagao sung Jotto sini time mote khumbai semua jaga pulugi nilainya o mega mass gathering no Agartala mega mass gathering tamo Kotor Khumulwngo mo sini o CM korno chagmano sini bonobo phunugeri nai sini Tiprasarok busuke khai gari sagya khai borok sagya khai